Okay, check it. Out. Sebentar guys, sebelum lanjut ke videonya, kalian pilih siapa dulu nih? Pencet tombol follow jika kalian sayang sama ibu. Pencet tombol love jika kalian cinta sama ayah. Bagikan video ini jika kalian ibadah kepada Allah. Anak soleh pasti komen, aku cinta semua. Dan yang udah follow aku doakan semoga kalian sekeluarga bisa masuk surga.